Salom. Salama' malambi', salama' sitammu mali', paiman siduppa kaboro' lan sanganna Puang Yesu. Iamo Puang mamase sa'pala buda lako mintu' panampa mala'bi'na. Dolo dio mai la dibasa te kadanna Puang Matua, lan mai sura' madatunna, iamotu ullendu'i renungan harian Toraya, Senin tanggala' 10 bulan 6 tahun 2024. Melo ke tatukku tapalaku pa'tunduan, ta massambayang. Puang Matua lan kadatuan suruga, Puang maruteki sa'bu Ambe' lan sanganna Yesu Kristus, Puang pela'bak kasalangki. Kikurre sumanga' tu pa'tunduammi, o Puang, lan te sangbongi masainna mangkamokan mirondong naurunganni lan malambi' iate, millikkomokan sisola kale manaman sia kamu kombaru belanna mamaseimi. La kibasa te kadammi, o Puang, lan mai sura' madatummi. Kirannuan la mitunduikan sisola Penaa Masallo'mi. Na iate kadammi la tontong kitoe manda', angki tontong umpogau'i lan allo-allo katuoangki. Pagarri' misalaki, o Puang, perangiimi te passambayangki, tu kisorong mati' olo mala'bi'mi, umpotete rara matasakna Puangki Puang Yesu, iamo Juru Salama'ki, angki rampo massambayang. Amin. Pa'basanta lan melambi' iate, iamotu lan mai sura' kada ombo' lako rasulu' Yohanes, pasala' 20 aya' 1 sae lako aya' ma'pennannanna, nakua kadanna Puang. Deata masussuk dipattang 1000 taunna. Kutiro pole'mi misa' malaeka' songlo' dao mai langi' sitoe gonting posi' tana lambe', sia misa' rante bassi kapua. Natoei tu naga ula' tua, iamotu deata bulituk, sia deata patua ba'tang, sia narante bassi 1000 taunna. Napembuanganni rokko posi' tana lambe', anna lapa'i tu posi' tana lambe' iato, sia napalakoi tia' dikua da anna papusa pole'i tu mintu' bangsa sae lako ganna'na tu 1000 taun. Undinna pole to tae' anna tang dirampanan sangattu. Pakalan kutiromi tu ba'tu pira-pira isungan kapayungan, den tau unno'ko' dao. Na diben kuasa ma'paolai salu, sia kutiropa tu mintu' bombona to dipoloi ulunna, belanna mentoe lako apa nakattottonginna Yesu sia kadanna Puang Matua, sia iatu to tang umpenombai olo'-olo' iato sola rapang-rapang dipopedeatanna, sia iatu to tang untarima tandana dio kidena ba'tu dio limanna. Mintu' tau iato mai tuo sule, anna ma'parenta sisola Kristus 1000 taunna. Apa mintu'na tu to mate senga' tae' anna tuo sule sae lako ganna'na 1000 taunna, iamote tu kamalimbangunan bunga'na. Maupa' sia masallo' tu to unnala bilanganna kamalimbangunan bunga'na, tae'mo anna kuasai kamatean ma'penduan tu tau iato mai, sangadinna la dadi tominaanna Puang Matua sia Kristus, sia la ma'parenta sola Puang 1000 taunna. Amin. Lan Kristus den kapataloan. Buda tu a'gan nenne' urrampoi katuoanna torro to ma'patongan. Budamo dirangi sia ditiro kumua, den tu dipakario-rio, den duka tu digagai umpogau' kamenomban. Sia den tu dipatei belanna umpatongan Puang Yesu. Natiro Yohanes tu naga, ula' tua, iamotu deata bulituk, narante bassi malaeka' 1000 taun masainna. Napotanda kumua tae'mo kapataloanna deata bulituk. Mangkato nadipembuangan rokko posi' tana lambe', sia dipalakoi tanda kumua da' napapusa taunna Puang Matua. Deata bulituk tu dipungo 1000 taunna, misa' duka tanda, kumua attu iato iamo attu masai. Attu ia dukato nanii dipamalimbangun sule tu to dipatei belanna kama'patonganan lako Kristus, anna ma'parenta sisola Kristus, sia tae'mo nala unnolai kamatean ma'penduan, ba'tu kamatean masae lako. Apa iatu tau senga'na tae'pa nadipamalimbangun sae lako ganna' 1000 taunna. Disura' duka kumua, la dirampanan sangattu tu deata bulituk. Battuananna kumua moi nadirampanan, apa tontong digorrisan tu lalanna. Moi namale umpapusa to ma'patongan, apa tae' kamatotoranna untaloi tu to ussattuan kuasanna Yesu, belanna mangkamo tu Puang Yesu untaloi tu deata bulituk. Lan Yesu dinii unnappa' kapataloan. Iatu deata bulituk tontong bang male umpapusa to ma'patongan, apa tae' kapataloanna umpopusa ke tontongki' tuo lan kuasanna Kristus. Sia tae' pa'belanna ussangkalanganni kareba kamasokanan, dipa'peissanan, iamotu mendadi kaparannuanta lan passanan pa'kamayan, belanna kuasanna Yesu Kristus, tu la tontong umpamatoto'ki'. Belanna iatu to tontong ussattuan kuasanna Puang Matua, manassa toyang dio mai kalena tu perosona deata bulituk. Katuoanna to ma'sattuan lako Yesu tontong siria kamarampasan sia tuo lan kapataloan. Amin. Ta massambayang. Kurre sumanga' te attu mangkakan miben, o Puang, lan melambi' iate. Mangkamo kibasa, kiperangii sia kinannungan te kada katonganammi lan mai sura' madatummi. Kadammi unnada'ikan kumua lan manna Kristus den kapataloan. Belanna mangkamo Puang Yesu untaloi tu deata bulituk. O Puang Matua lan kadatuan suruga, bengkan kamatotoran, angki tontong ussattuan kuasammi, sia tontong la dipa'peissanan tu kareba kamasokanan. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, rondongmokan, o Puang, lan mintu' allo katuoangki, la'bi'na lan mintu' torro ke'de'ki. Sia nanna rara'mi te kadammi lan mata penaangki, angki tontong umpogau'i lan mintu' allo-allo katuoangki. Puang Matua lan kadatuan suruga, iamo te passambayangki, o Puang. Tanding talingami te pangimboki, sia pagarri'mi tu mintu' sala budangki, lan sanganna Puang Yesu angki rampo massambayang. Amin.